Цӕгат Ирыстоны хӕххон аграрон университеты ацыд студенттӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон «Лидеры России», зӕгъгӕ, ӕркасты уӕлахиздзау Перысаты Азӕмӕтимӕ фембӕлд. Нӕ сын бавгъау кодта йӕ фӕлтӕрддзинад, радзырдта йӕ ног проекттӕ ӕмӕ гӕнӕнты тыххӕй. Студенттӕ цымыдисӕй хъуыстой ӕмӕ лӕвӕрдтой алыхуызон фарстатӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Перысаты Азӕмӕт архайдта трек «Государственное управление»-йы. Барадон ӕххуысы къабазы бацӕттӕ кодта цалдӕр социалон проекты, райста ахуырадон грант милуан сомы, уыимӕ ма бӕрзонд ӕмвӕзады программӕты архайыны фадат дӕр. Это такой хороший пример, когда молодой человек умеет ставить перед собой цели и достигать их. И молодых людей понять то, что они при таком профессиональном подходе к образовательному процессу могут достичь высот сперва в своих компетенциях, а уже дальше в своей профессиональной деятельности станут полезными гражданами нашей страны, будут расти, будут радовать свои семьи. По указанию ректора Горского аграрного университета Таймураза Тускаева мы хотим провести либо мастер-классы, которые будут готовить студентов к участию в конкурсе и в целом к более активной гражданской позиции, а также мы планируем, в принципе, наладить сотрудничество с платформой «Россия – страна возможностей».